Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah sekarang kita akan memulai vlog pertama. Ada ya teh insyaallah kita di sini akan berangkat ke Curug Malela. Curug Malela, Gunung Halu, silaturahmi rahasia. Nah, oke. Nanti kita lanjut lagi ketika lagi di perjalanan. Bade di Islam ke Anjeuna Halim di udag putrana Prabu Kian Santang hilang di leuweung eta. Alhamdulillah kita sekarang lagi di perjalanan menuju Gunung Halu. Yang ke satu kita akan silaturahmi kepada rahasia sama. Yang keduanya kita nanti tetap malam ke Curug Malela. Kalian ikuti perjalanan kami dengan keseruan kami. Jangan lupa like and subscribe. Oke? Bye. Lanjut perjalanan. Film di leuweung eta sancang mucaneong keemang. Alhamdulillah kita udah nyampe hampir masih lama gitunya lila keneh nyampe ya istirahat dulu di sini kita karena belum pada tidur jadi ngerokok dulu ngantuk gitu jadi kalian tonton sampai akhir ya. Jangan lupa like, komen, share, dan subscribe-nya. Oke, kita lanjut perjalanannya. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang kita perjalanan menuju Curug Malela. Hah? Ya, Curug Malela bersama santri-santri semua. Ya, di sini di Gunung Halu. Alhamdulillah tadi juga udah makan dulu di Pangersana Ustadz Agung. Nah, alhamdulillah perut udah pada kenyang, sekarang tinggal hiburan. Nah, jadi saksikan terus vlog kami, nanti kita lanjut kalau sudah sampai. Kita udah nyampe di Curug Malela. Sekarang udah nyampe, alhamdulillah. Nanti ikuti terus perjalanannya tuh pintu masuk. Ayo, come on, masuk. Nah, sekarang sebentar lagi jam sampai di Curug Malela dan ini penampakannya. Ustadz Agung lagi ngopi tuh. Aduh. Tuh, air mancur udah terlihat dan kita sekarang bersama nih Amparam nih yang semua makan, tempat tidur. Ini nih bos, kita doain semoga lancar usahanya, rezekinya berkah. Setelah sekian lamanya menelusuri Undang ya depan ya. Rasa capek terobati. Alhamdulillah terasa capek kita terobati dengan keistimewaan alam ini, lihat tuh. Nah, jika kalian ingin ke sini nanti alamatnya disimpan di fisik itulah ya. Disimpan di Nata. Nah, ini alamatnya udah nyampe. Mari kita alhamdulillah sekarang kita udah beres semuanya dan awal silaturahmi dan sekarang pulang lagi ke tempat dan habis dari Curug. Sekarang Curug Malela enak nyanyi Malela Malela
malela eta lah curug eta pokokna mah alhamdulillah beres. Sekarang menuju Mang Agung penginapan. Nah, penginapan ini punya Pak Agung. Nah, usaha Agung ini alhamdulillah difasilitasi oleh makan, tempat tidur alhamdulillah, dari tempat tidur dan sebagainya alhamdulillah difasilitasi oleh Ustadz Agung. Alhamdulillah sekarang menuju pulang walaupun pas ke atas kita hujan tapi alhamdulillah kita udah di mobil. Nah, terima kasih yang sudah menonton, jangan lupa like and subscribe ya, subbreaker. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.